Dashboard, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, takim trochę powiedzmy gospodarczym, niegospodarczym, ale zanim przejdziemy do sedna, to muszę z Wami porozmawiać i przedstawić Wam kilka informacji. Dlatego, że na początku od razu chciałbym Wam powiedzieć, że co znajdziecie w opisie filmu. W opisie filmu znajdziecie w dzisiejszym odcinku i nie tylko w dzisiejszym, tylko w kolejnych link do petycji. Instytut Analiz Środowiskowych opracował petycję dotyczącą okresów polowań na pióro, więc bardzo zachęcam i bardzo Was o to proszę, żebyście tą petycję podpisali. Znajdziecie linka pod spodem. Druga rzecz, z racji tego, że dzisiaj jest 8 marca, nagrywamy to, jest godzina 12, do 17 ma się odcinek ukazać, więc brakuje nam troszeczkę dnia, ale dosyć czas napięty. Ale do sedna. 8 marzec, chciałem złożyć serdeczniejsze życzenia wszystkim Dianom, ale przede wszystkim wszystkim żonom, mamom, córkom myśliwych, które tak naprawdę dzięki nim to my możemy spełniać swoją pasję, ponieważ jak wiecie dobrze, myśliwych płci męskiej jest dużo więcej niż płci żeńskiej. Dlatego składam w Dniu Kobiet najszczersze i najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia i przede wszystkim spokoju. Ale lecimy dalej. Na prośbę wielu kolegów, którzy do mnie pisali, żeby porównać dwa Fordy. Dostałem maile, dostałem wiadomości, to się już tak ciągnie od myślę 8-9 miesięcy, bo jak wiecie dobrze, za mną stoją dwa. Jeden mój, ten zielony, który jest moim autem prywatnym, którego to jest samochód z 2018 roku. Pierwsza rejestracja w 2019. Samochód, który ja go kupiłem jako nowy i nim cały czas po prostu jeżdżę. To jest wersja z silnikiem 3.2, czyli 5 cylindrów w rzędzie, skrzynia automatyczna 6-stopniowa i tutaj mam dzięki firmie Rad Motors z Radomia wersję z 2020 roku, wersję 2-litrową na podwójnej turbinie, tak zwana biturbo. No nie do końca to jest podwójna turbina, ale tak to jest skonstruowane, że jest oznaczenie biturbo. No i tu jest wersja nowsza, czyli już ta po lifcie. A już Wam mogę zdradzić, że już w internecie jest, jak ktoś tam sobie chce poszukać, to wygoogluje premierę Forda Rangera na 2023 w kooperacji z Volkswagenem. Zupełnie inaczej wygląda, się zmienił, ale to jeszcze przed nami. Także porównamy sobie te dwa auta, ale porównamy je tak trochę w sposób inny. Nie będę ich porównywał taki typowo techniczny, tylko bardziej ze strony użytkownika. Dlatego, że między tymi autami jest około 2 lata różnicy w produkcji, może tam 2,5, nie wiem dokładnie z którego miesiąca jest ten, a z którego miesiąca jest ten. Natomiast różnice są naprawdę kolosalne. Pierwsza oczywiście silnik. Tutaj mamy ten silnik 3.2, który chodzi bardziej jak w samochodzie dostawczym, powiedzmy sobie jasno. I skrzynia 6-biegowa, automat. Tu mamy silnik 2-litrowy, bardziej samochodu osobowego, na tej podwójnej turbinie. Tu jest 200... Nie chcę Was skłamać, 214 koni chyba, a jak nie, to ktoś tam w komentarzu niech napisze ile jest. W tym jest 200. Tu jest skrzynia 10-stopniowy automat, skrzynia z Mustanga i już w tym momencie mamy przewagę jazdy autem powiedzmy osobowym nad dostawczym. Tym się zdecydowanie lepiej jeździ, płynniej, lepiej przyspiesza, a co za tym idzie, ma mniejsze spalanie. Ten samochód mi pali w cyklu mocno mieszanym, czyli miasto, teren, trochę trasa, ale ta trasa to zdecydowanie mniej, pali około 10,5 litra. Ten w wersji 3.2 przy takim samym cyklu pali około 11,5, więc około litra. Ten z silnikiem 3.2 pali więcej, no co się wydaje logiczne. Wygląd zewnętrzny są bardzo podobne, aczkolwiek tamten ma jedną wadę, ogromną wadę, która mnie po prostu irytuje. Jakbym wiedział, że ta wada będzie tak dokuczliwa, to bym coś po prostu z tym zrobił. Ale w międzyczasie, że jeżdżę więcej tym samochodem, no to nie ruszałem tego. A mianowicie, moi drodzy, chodzi o światła. Tamte światła w tym aucie to są tak, jakby ktoś 2 świeczki wstawił. Tam są zwykłe światła, żadne ksenony, normalne światła, które świecą słabo. Tutaj już są zupełnie inna generacja świateł. Tutaj jak zapalimy światła drogowe i włączymy te potocznie zwane długie, no to w tym momencie mamy drogę oświetloną tak jak trzeba. Tutaj są światła automatyczne, one się same zmieniają, co jest też plusem. Powiem Wam paru takich typowo użytkowych cechach, które Ford dołożył, ale dołożył je bardziej pod kątem użytkownika i naprawdę to usprawnia jazdę. Tak, ma kilka systemów bezpieczeństwa
i no, na pewno jest pod tym względem elektroniki i udogodnień dla kierowcy lepiej dopracowany niż ta wersja starsza, tak? Pierwszą z takich rzeczy, która jest tutaj naprawdę fajna, to są te automatyczne światła. Druga rzecz, która jest też kontrola pasa ruchu, co się też przydaje. Trzecia, która jak się zagapicie, to zaczyna Wam samochód piszczeć, jeżeli zbliżacie się zbyt szybko do kolejnego pojazdu lub do jakiejś przeszkody, co jest wygodne. Już parę razy mi to uratowało przód, że tak powiem, aczkolwiek no, reaguje to w miarę sprawnie i w miarę szybko. Kolejną rzeczą, która w tym aucie jest, a w tym samochodzie tego nie ma, to podnoszenie tylnej klapy. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Tutaj jest jakaś dołożona specjalna sprężyna i można jednym palcem tą klapę zamknąć. Natomiast w tamtym trzeba użyć naprawdę siły, bo tego wspomagania zamykania nie ma. Co jeżeli ktoś często używa, no to jest wygodne. Przejdziemy sobie na tył, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Ja mam tutaj troszeczkę inną zabudowę, bo tamtą zabudowę robiłem sobie pod siebie, żeby te boczne klapy się otwierały. Tutaj natomiast te boczne są tylko uchylne. Natomiast chodzi o to, że w tym momencie, kiedy otwieracie tą klapę, to możecie ją naprawdę jednym palcem zamknąć. W tamtym aucie jest to niemożliwe. Tam trzeba naprawdę użyć siły, ponieważ tego wspomagania tutaj nie ma. Ono jest tutaj wbudowane, taka długa sprężyna, taki, nie wiem jak to nazwać, no po prostu wspomaganie zamykania klapy i jest to wygodne. Jak już mamy otwarty ten tył, no pick-up jak pick-up. Najlepszy samochód dla myśliwego, nie ma lepszego auta jak pick-up. Ja już przerobiłem wszystkie terenówki, natomiast pick-up jest pick-upem. Moi drodzy, to co widzicie tutaj z tyłu na pace, to jest doposażenie z firmy Rad Motors, czyli mamy wyciągarkę, mamy wannę, mamy trap. Powiem Wam tak, pick-up dla myśliwego jest najlepszym samochodem, jaki można sobie wyobrazić. Można tutaj przewieźć wszystko od zwierza, soli, karmy, to co potrzebujecie, materiału do budowy ambon. Ja już to przerobiłem to na własnej skórze i naprawdę polecam Wam, jeżeli ktoś planuje kupić sobie samochód do łowiectwa, pick-up jest stworzony do tego. Także moim zdaniem auto naprawdę, czy to będzie Ford, czy to będzie inna marka, nie ma znaczenia. Jakbym następny samochód miał kupować, kupiłbym zdecydowanie znów pick-upa. Moi drodzy, jak przeszliśmy już od tyłu, od części tylnej samochodu, przeszliśmy na przód. W konfiguracji, którą ja otrzymałem od firmy Rad Motors, były dodatkowe te światła lasery. Dodatkowe to są takie naprawdę mocne światła, które się sprawdzają w wielu sytuacjach. I wyciągarka z przodu, wyciągarka marki Warn, czyli ta najwyższa puła. Od spodu jest zrobione zabezpieczenie jeszcze. Zamontowana jest tak, że jej prawie nie widać. Tutaj mamy ten, jak czerwony pasek sobie wyciągniemy, to jest widoczna. Natomiast ten hak jest praktycznie schowany. Tak naprawdę to używaliśmy ją, jak jeżdżę tym autem, chyba z 8 miesięcy. Nie no, rok będzie zaraz, przecież w marcu. Używaliśmy ją raz, jak wyciągaliśmy byka, ale się przydała jak najbardziej. Wyciągarka z tyłu do wciągania zwierzyny w wannie i na trapie była używana kilka razy, jak udało mi się kiedyś upolować 2 dziki, zresztą to widzieliście w jednym z odcinków, gdzie tam prezes ładnie sobie te dziki doszedł. Natomiast później wciągaliśmy byka. To na koniec powiem Wam tylko taką ciekawostkę, że Mariusz mówi, że tak to może ładować cały czas. Nawet żeśmy się nie zmęczyli, ten byk był duży, tam miał ponad 170 kg, ta tusza ważyła, sobie spokojnie wjechał. Więc wyciągarka na pick-upa to jest po prostu to, co tak naprawdę chroni Wasz kręgosłup, bo nie czarujmy się, pick-up, jego wadą jest to, że trzeba tą zwierzynę wysoko podnieść, tak? Jeżeli macie samochód terenowy i macie koszyk, to podnosicie na wysokość haka. Natomiast tutaj trzeba ją podnieść na wysokość metra i to jest niestety przy małym dziku, przy małej sarnie, to nie stanowi problemu, tak? Ja zawsze jak teraz poluję głównie z Michałem, który trzyma kamerę, to zawsze podnieść tą wannę, wrzucić z dzikiem 40-kilowym nie stanowi problemu. Problem się robi, jeżeli jest to jeleń albo jest to gruby dzik. Co jeszcze ciekawego? Słuchajcie, tamta wersja nie ma czujników parkowania z przodu. Te czujniki parkowania z przodu ma. Obydwa mają kamerę cofania, obydwa mają czujniki parkowania tyłu, natomiast ten, mimo że jest to wersja też Wild Track i to jest Wild Track, czyli najwyższa wersja Forda, tamten niestety czujników parkowania z przodu nie ma. Po takim podsumowaniu eksploatacji, tamten ma przejechane 85 000 kilometrów. Co ja w nim musiałem zrobić? Wymieniłem w nim świece żarowe. Słuchajcie, spaliły się świece po 85 000 po 3 latach użytkowania. Czy to, nie wiem, czy ta trwałość jest duża, czy nieduża, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, natomiast na pewno są do wymiany, tak? Świece żarowe zostały wymienione nie tak dawno, bo miesiąc temu. Tutaj w tym nie zrobiłem nic, także no ciężko mi powiedzieć. No to ten ma przejechane 30 000.
No i narodzi się pytanie, bo teraz ogólnie w Polsce panuje taki mit, że im większa pojemność silnika, tym ten samochód bardziej żywotny. Oczywiście, ja się z tym zgadzam, bo tutaj różnica w pojemności silnika 3,2 litra, a tutaj 2,0, no jest znaczna, tak? Tu mamy jakby tą biturbo, tu mamy jedną turbinę. Natomiast jak to wygląda z żywotnością, to możemy sobie porozmawiać, jak ten będzie miał przejechane 300 i ten będzie miał 300. To wtedy Wam powiem, które było bardziej żywotne, które mniej. Jeżeli chodzi o części zawieszenia przy 85 000 przy cyklu mieszanym, tu nie było wymienione nic. W tej wersji starszej nawet jeden drążek, także zawieszenie pracuje jak na razie bez zarzutu, nie słychać go. Byłem na przeglądzie, ostatnio wjechał na te szarpaki, nie ma do wymiany nic. Amortyzatory mają sprawność na poziomie 80%, niecałych tam 70 chyba 7 i drugi ma 80, więc jak na razie się to wszystko sprawdza, w oryginale wszystko, nic nie wymieniane. Jeżeli chodzi o ten samochód, no to tutaj też jeszcze nie było nic wymienione, ale ciężko wymieniać zawieszenie po przejechaniu 30 000, więc tak pokrótce, jeszcze różnica opon. Tu mam zwykłe opony szosowe, zimowe, teraz brudne, bo żeby tu dojechać, widzicie jaka jest pogoda, i uzyskać ten plener z tyłu, to musieliśmy się przebić z Michałem przez takie pola łąki. Natomiast tutaj są opony typowo terenowe, nie są to jakieś, powiedzmy, Simexy, Discovery, Coopery, zwykłe opony AT, ale się sprawdzają. I co ciekawe, to jest fajna opona też na zimę, bo ja z nim przelatałem całą zimę, było ślisko, był śnieg, nawet się trzyma. No nie jest to typowa zimówka, tak jak w tym na przykład, ale nie było tragedii. Jeżeli chodzi o oponę, naprawdę nie było tragedii. Jeżeli miałbym znów kupować oponę i miałby być to znów, powtarzam, ten cykl totalnie mieszany, to na pewno kupiłbym też te opony Coopery. No i co, pokrótce Wam powiedziałem na temat tych samochodów. Jak macie jakieś pytania, piszcie. Zrobimy ewentualnie jeszcze jeden odcinek z pytaniami odpowiadającymi odnośnie tych samochodów. To tak by było chyba najbardziej uczciwie. Znajdzie się tych pytań powiedzmy 10-15. To gdzieś pojedziemy znowu z Michałem w plener, idzie wiosna, jest coraz ładniejsza pogoda. To nagramy sobie materiał odpowiadając typowo na Wasze pytania. Jak przyjdzie mi coś jeszcze do głowy, to ewentualnie w jakimś następnym odcinku wrzucimy. Od razu dzisiaj chciałem Was zaprosić też na odcinek piątkowy. Odcinek piątkowy będzie taki, on jeszcze nie jest nagrany. Odcinek piątkowy będzie już, pójdziemy na polowanie, wybierzemy się, ponieważ mamy coraz większe szkody na łąkach. Te dziki nam atakują te łąki i to tak dosyć mocno. I powiem Wam, że no mamy ten czas taki niespokojny, mamy ten czas takiej wojny, ale poniekąd zapominamy to, co się dzieje tutaj w kraju, na naszym podwórku. I jest to też taki moment, bo w dniu wczorajszym bodajże została uchwalona ustawa o obronności kraju. No i znów zostaliśmy pominięci. My jako myśliwi, największa rzesza posiadająca broń i mało tego Wam powiem, posiadająca broń taką, o której w wojsku nie mają. Ja tu mam na myśli celowniki termowizyjne, noktowizyjne, mam na myśli tłumniki, sztucery, które mogą być naprawdę bronią mega precyzyjną. No i teraz tak sobie myślałem nad tym, ponieważ byliśmy z Grześkiem wczoraj na granicy. Słuchajcie, byliśmy w Dorochusku. Pojechaliśmy po dziewczynę z dzieckiem, żeby dać jej tam dom, schronienie, więc wybraliśmy się z Kłodzka do Dorochuska, 707 km, przelecieliśmy sobie tak w jedną stronę, przelecieliśmy w drugą, notabene tym zielonym Fordem pojechaliśmy, ubraliśmy się tak po wojskowemu, żeby to sprawiać wrażenie, bo nie wiedzieliśmy jaka sytuacja, i wracając właśnie z tej naszej, powiedzmy, pseudo wycieczki, to rozmawialiśmy dosyć długo na ten temat. Grzegorz też poluje, tam parę odcinków nakręcił, robił za operatora, więc powiem Wam, że przedyskutowaliśmy i tak myślę, że trzeba z tego zrobić materiał, ponieważ już oglądałem materiał Tatka Mietrzewskiego na Spotkałem Myśliwym, gdzie też podjął tam wyzwanie i zrobił taki materiał troszeczkę nawiązując do tematu.
ale myślę, że musimy to nagłaśniać. Natomiast mam już pewien pomysł na to, zrobimy to na ambonie, nakręcimy taki odcinek typowo związany z tą sytuacją geopolityczną, natomiast nie będziemy się angażować w sytuacje tam wojskowe i wojenne na Ukrainie, bo nie o to chodzi, tylko to, co ja uważam, co my powinniśmy zrobić. No dobra, a tymczasem kończymy nasze nagranie porównania tych samochodów. Czekam na Wasze pytania odnośnie jak macie pytania w komentarzach odnośnie samochodów. Coś jeszcze przychodzi mi do głowy? Chyba nie do końca, także już można podsumowywać. I proszę jeszcze raz o tą petycję. Bardzo Was proszę, bo to jest w naszym interesie. To nikt za nas tego nie zrobi, więc bardzo proszę, żebyście tam weszli w ten opis, klikli w tą petycję i ją podpisali. Zależy mi na tym, że, powinno nam wszystkim zależeć na tym, żeby wykazać się zaangażowaniem i pokazać, że my myśliwi mamy też coś do powiedzenia i nie będziemy się poddawać pod pręgierz. Ja nie chcę nazywać tych eko tam po imieniu, bo mi nie wypada. O, dzięcioła było słychać z tyłu, czyli wiosna się nam budzi. Bo mi nie wypada, natomiast powiem Wam, że no musimy też trochę zewrzeć szyki i mimo wszystko oddolnie próbować coś zrobić. No jest kilka instytucji, kilka organizacji, tak można powiedzieć, które chcą nam w tym pomóc, więc wykorzystajmy to. Jeżeli wyciągają do nas pomocną dłoń, to przyjmijmy i zapraszam do podpisania tej petycji. Widzimy się w następnym odcinku. Taki może trochę odcinek wtorkowy zrobiony na szybko. Natomiast no, trochę nie miałem czasu, także od razu Wam mówię. Następny zrobimy już taki będzie bardziej gadany, ale będzie też na polowaniu. Pójdziemy albo z Michałem, pójdziemy na jakiś podchód, się wybierzemy, zostaniemy po południu posiedzimy na ambonie, później gdzieś wieczorem połazimy, poszukamy dzików, poszukamy rudzielca. Marzec, niestety okres, kiedy to polowanie nam się mocno skurczyło, ale to jest też czas prac gospodarczych, więc przed nami jeszcze odwiedzenie kilku lizawek, z czego też materiał zrobimy, ale wszystko po kolei. Muszę trochę się ogarnąć czasowo, ponieważ już wiecie, że w jeden wtorek któryś tam z rzędu wstecz się odcinek nie ukazał, bo nie miałem czasu go nakręcić. Natomiast teraz myślę, że już od kwietnia wejdziemy na normalne tory i będziemy te emitować tak jak było do tej pory, 2 razy w tygodniu, chociaż Misiek się tu śmieje mocno z tyłu, więc powiem Wam, że nie wiem jak to będzie. Dobra, kończymy, do zobaczenia i dasz bór.